Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, Mamre kekelengen ni Tuhan. Terpuji gelar Dibata ras meriah ukurta, sekali enda banci denga ka kita ngelakoken PA-nta, tandana metedeh ateta rusur, ngerebakken diri man Dibata si sembah kita i bas Tuhanta Jesus Kristus, bage pe mesikel tetap ateta, nggargari kebenaren katana guna sigeluhken i bas kegeluhenta. Amin gia tetap denga silakoken secara online, tapi la ngkurangi kualitas ibadahta man Dibata ras la ngkurangi keriahenta pe guna ndalanken PA-nta enda, sebab ersada kap pusuh ras ukurta guna pemuliaken Dibata ras ketedehen ateta ndatken kebenaren katana. Mari dage sisikapken kerina bahanta, subuk Pustaka Si Badianta, ende-enden ras buku bimbingenta, gelah sibenaken dage PA-nta i bas paksa enda. Sipenakih lebe ende-endenta man Tuhan, i bas kitab ende-endenta nari, i bas nomor 281. 281 siendeken ayat 1 ras ayat 3. 281, 1 ras 3. Kekelengen Jesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Jesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Bas paksa kita nehken kekelengen, ola min siban ceda kempak teman, erban mehuli ola rakan-akan, la kedamen jujurken Tuhan. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Jesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, i bas keleng ateNdu si simpar si ijujurken Kam man kami. Em si erbansa i tengah perdalinen kegeluhen kami si kugapana pe, i tengah-tengah litna denga perbeben kami pe, kami tetap ndatken kesempaten guna ncidahken metedehna ate kami, nggeluh rembak ras Kam ras ngadap ku adep-adepenNdu, janah mesikel ate kami, ndatken kebenaren kataNdu guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Bujur Bapa, banci kami er-PA i bas paksa enda. Amin gia daging kula kami pedauh-dauh la kami jumpa pedempak ayo ras teman-teman kami. Tapi ersada kap ukur pusuh kami mpermuliaken Kam, ras sada kap ukur kami guna ndatken kebenaren kataNdu e. Sabap e Bapa, i bas kami ngoge ras ngerenungken kataNdu, si enggo iaturken jadi bahan PA kami. KesahNdu si Badialah si nampati kami, gelah kami ngasup ngidah ras ngaloken kebenaren kataNdu e guna ipakeken i bas kegeluhen enda. Pedauh Kam pe perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngganggu kami, gelah alu bage Kam nge si terbegi ngerana man kami arah bahan PA kami enda. Ngerana dage Kam, Bapa, sebab kami enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu, i bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus, nats Kata Dibata si jadi bahan PA-nta enggo iaturken arah gerejanta, lit bas bimbingenta, sekalenda ibuat i bas surat Johanes si peteluken, bindu 1 ayat 5 seh 8. 3 Johanes ayat 5 seh 8. 3 Johanes 1 ayat 5 seh 8. Mari ras-ras kita mperdiateken nasta enda, bagenda kap isuratken, Gayus ipujiken. Temanku si kukelengi, tutus kal atendu ndahiken dahin si ialokenndu guna silakokenndu guna senina-seninanta kalak Kristen. Amin gia pe ia la itandaindu. Enggo isaksiken senina-seninanta e i lebe-lebe perpulungen si i jenda kerna kekelengenndu e. Mehuli kal adi isampatindu ia rikutken si ngena ate Dibata, i bas ia nerusken perdalanenna. Sabap kalak enda lit i bas perdalanen guna Kristus, alu la ngaloken kai pe i bas kalak perbegu nari. Dage kita kalak Kristen rutang nampati kalak si bage, gelah kita pe ikut muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah i bas Dibata nari. Enda me nasta sekali nari. Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan. Sada topik si man cakapenkenta sekalenda, e me kerna metemue dingen nampati. Situhuna enda enggo orat geluhta pe sebagai kalak Karo si lit adatna, situhuna kalak si ngena ate i tengah-tengah adatta pe, e me kalak si pertemue dingen kalak si nggit nampati. E maka adi kalak si metunggung pe ipilih jadi pengulu nina, tentuna salah sada enda me persyaratenna. E maka katawari paksa lit kalak pertandang, la lit inganna kesilang, e mis itaruhken ku rumah pengulu. Bage me. Ertina, setara pemahamenta i bas kegeluhen sosial masyarakat adat budaya Karo pe, situhuna biak metemue ras nggit nampati enda, enggo situhuna em kal si jadi sura-suranta, em jadi ketedehenta, ras ngena kal atenta, di bahasa anak sekolah si pake, em si idolaken kita sebagai kalak Karo pe bage kin. Apai denga ka kita kenca ipelimbarui alu kekelengen si lebih mbages, lebih hakiki ka, e me kekelengen si reh bas Dibata nari. Tentu kekelengenta ndai si teridah arah biak si metemue ras nggit ngkelengi ndai, reh tangkasna, reh payona, ras reh banci semangatna kita ngelakokenca. Bage gia, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, terdauhen banci kita erlajar ku bas sekalak si isurati ras pertua. Si nggelari bana i jenda Johanes, nandangi sekalak jelma em teladanta sekalenda si tergelar Gayus. Sope terdauhen, mari sinen cataten i jenda maka kepeken adi si pegemetken surat enda, surat pribadi kal antara sekalak pertua nggelari dirina Johanes man sekalak jelma si pertemue ras perkeleng, e me Gayus. Engkai maka enda perlu sinen enda, kok bisa surat pribadi masuk dari bagian dari kanonisasi Pustaka Si Badia, bage kira-kira. Sebab kepeken kai si isuratken i bas surat pribadi man Gayus enda, tentu jadi sada kesaksin kal man jelma si nterem, uga orat nggeluh. Uga orat nggeluh kalak si tek man Tuhan. Bagi temanta ndai e me biak metemue ras nampati lit i bas ia. E maka, amin gia enda surat pribadi sangat berlaku kal man kerina kalak si tek bagi kesaksin nggeluh si icidahken Gayus. Senina-senina Mamre, uga kin Gayus? Kepeken, I bas kalak, i bas paksana erdalin pembarken Berita Si Meriah, semal kal e, adi paksa jaman enda, paksa sekalak pertua, Johanes si nunati Gayus enda, perdalanen Berita Si Meriah, tentu labo bagi si genduari enda kal. I bas erti, ya, masa pandemi Covid enda pe banci kang kita secara online pembarken Kata Dibata bagi si lakoken kita arah PA-nta bage kin. Atau bicara pe lit perdalinen enggo sikap kenderaan. Ya, dalin enggo sikap mendalanen piga-piga bagi nari nge bas wilayah pelayanan GBKP enda ekstra lit sulit secara transportasi. Tapi pada umumna enggo banci ntabeh kal dalam tanda petik, adi sinen nai bagelah, guna pembarken Berita Si Meriah. Jadi kami sendiri pe i bas pembarken Berita Si Meriah awal-awal melayani sebagai kemahan Tuhan di tengah-tengah GBKP-nta enda, pelayanan kami jalan kaki radius 7 sampai 8 kilometer keliling dahin pelayanan nai tahun-tahun 80-an masih jalan kaki. Induk Runggun sanga si ndai Tanjung Barus. Je induk je ta ingan tading, gelar ingan ndai igelari pe Pendelengen di Tanjung Barus ah. Jadi dahin si man layanen waluh kuta, waluh kuta. Jadi Tanjung Barus pusatna, Paskah rembang i tengah, Tanjung Barus, ku Barus Julu ras ku Tanjung Barus, ya, la ndak usah, sebab kisaran setengah ku 1 kilometer ngenca perdalanen banci. Tapi Tanjung Barus ku Basam seh ku Tongkoh, ku Tahura. Bage me awal-awal pelayanan si dalani kami, erdalan nahe pepe. Jadi Tanjung Barus ku Tahura, mari sinen uga jarakna, langa bo iaspal pada zaman e bage kin. Maka Tanjung Barus ka ku Rumah Rih Ujung Bandar. E pe dalan gereta lembu denga nge, dalan ku tiga pe gereta lembu denga nge. Bage ka Tanjung Barus ku Kabung Siberteng, bage ma. Cerita kita denga nge, enggo tahun 80-an. Apai denga zaman pertua enda pembarken Berita Si Meriah, erdalan nahe, mungkin erwari-wari, erminggu-minggu, erbulan-bulan. Ndalani perdalanen lako pembarken Berita Si Meriah. Paling lit perahu man tumpangen adi melewati lau banci itumpangi, lain si e kerinana ditempuh secara berjalan kaki. Ya, mungkin pe lit kendaraan, tentu kendaraan, ya, rubia-rubia si iasuhi nge, si banci itunggangi. Bagem serana, bage kin. Kepeken, i bas begi enda me Gayus rumahna menjadi tempat persinggahan. Mungkin adi ngerana kita genduari, la ka bo mesrasa kal, tapi harus sipahami ka i bas zamanna, labo denga ralo ka kal kalak nandangi Berita Si Meriah, pembarken Berita Si Meriah, ras tentu abad-abad si pemena nge enda kerina si ilakoken, ersikap kalak nandangi pengajaren Kristen pe langa bo positif kal kerinana. Nah, bagem kerinana. Tentu tersangkut paut ku bas si mberitaken sampe labo otomatis ngena kal ate kalak, ralo mis bas jelma si nterem secara umum. Ya, si ngeteksa, ya, cukup luar biasa pengalo-ngalona bage kin. Tapi secara umum, bage ma. E maka, bukanlah orang-orang yang diidolakan. Langa dibiak pejabat, ia meterakap kang sekap ia singgah ku rumahta. Enda banci kataken justru kalak si labo ngena ate jelma si nterem, si pendahinna labo pendahin si jadi kal ate masyarakat si nterem. Em ialo-alo i rumah tentu e ekstra sada tantangen ka. Tapi justru jem Gayus tampil menyataken biakna si enggo ipelimbarui Dibata kepeken, ia kalak si pertemue ras nggit engkelengi. E maka kalak si mungkin labo ialo-alo jelma si nterem, tapi Gayus ngalo-ngalosa, janah ietehna si alo-alona e me perberita si meriah, ambah si e Labo lit si tandaina, baik secara hubungen dareh, perkade-kaden, hubungen secara perpolitiken, tentu labo lit hubungen, kepentingen-kepentingen secara medoni, labo lit seakatan Gayus ngetehsa, maka si ialolona adalah perberita si meriah. Luar biasa, cidahken Gayus i jenda biakna si enggo ipelimbarina ndai. Em, alu kata si jadi bahasenta sekalenda, ia sebagai kalak si pertemue dingen nggit nampati. Mungkin erwari-wari, erberngi-berngi persinggahen. Janah mungkin dananken se cekuraki kalak ka ia, labo saja secara materi, tapi pe secara perasaan mungkin harus ilawanna dirina seh maka banci ilakokenna hal si bagenda, senina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus. Jadi, em Gayus. Janah luar biasa kepeken, kalak si bage labo perlu kepeken encidah-cidahken bana dalam erti ngagahken perbahanenna si mehuli e. Tapi labo kepeken tertutupi adi kalak ngelakoken perbahan si mehuli. Man-man enda me sada hal si erbansa medu kita, bosan kita ngelakoken si mehuli e. Tempa-tempa si lakoken kita mehuli e, labo terakap, labo teh kalak ras si debanna kerina, e maka la kabo teta mamang, megati ka nge singetken mage kin, uga kita nampati kalak, megati ka nge si gembar-gemborken, si momoken. Jadi Paulus ningetkensa, pemerendu pe sitik nge nina, bicara kin sora gendang ndai. Erdeping ngenca kam ermomo bagi nggur bulunang nina. Begitu kira-kira senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi Gayus tidak. Justru e me biak si enggo jadi bas geluhna i bas pelimbarui kata Dibata, biak temem-temue ras erkekelengen ndai, dalankenna saja alu mehuli. Icatatken ndai maka labo itandaina pe. Si ietehna hanya perberita si meriah, meriah ukurku ngalo-ngalosa, kusampati berkat ka ia. Bage me, seh kepe enda, mbar kepe kiniulin Gayus, la pe ia si momokensa, la pe ia teraku-aku rusur, la pe ia ncidah-cidahkensa. Maka jadi cataten nge man banta enda, kita Mamre tek aku, kita Mamre pe labo lit si bage. Tapi nterem kalak tuhu lit penampatna, tapi belinen ka momona maun-maun bage kin. Janah sisi si deban, ndele kal ateta adi penampatta la tereteh. Megati enda ka me salah sada si erbansa medu kita, ya, lo nakah ndai sampati pe lo tehna ngataken bujur pe, ninta maun-maun. Bas nampati tentu enggo harus ipesikap, anem gia lit kalak la ngasup ngataken bujur, memang PR-ta di sisi lain ka guna mpersingetisa uga oratna kalak si nggejapken keleng ate japa nari pe harus ka ngataken bujur, tapi labo e jadi idonta. Aturen tek aku kita Mamre pe, bagi Gayus enda nge labo ka kita ermomo kerna perbahanenna sikitik, perbahanta sikitik, mbelin gia. Tapi justru erberita nge kalak kerna Gayus, seh man pertua si nuratken surat enda man Gayus ngatakensa, "Enggo nuri-nuri kalak enda," nina. Ras ipujiken pe Gayus enda, ras isemangati pe ia. Jadi, enda mungkin soal sederhana ka nge enda adi si renungken, ipujiken, tapi pada zamannya la kabo mesunah ndatken pujin i bas kalak kemahen Tuhan nari. Sebab tentuna lit kebenar hakiki i bas pengajaren si isehken para pertua-pertua, sementara harus isadari bahwa ndauh kal nge denga kegeluhenta bagi oratna secara payo rikutken pengajaren si isehken pertua-pertua. E maka, mesera nge dalanna ndatken pujin si tuhuna mage kin. Tapi Gayus ndatken pujin ras isemangati. Alu bage, enda lebe jadi teladan man banta Mamre si ikelengi Tuhan, terlebih kita perbapan i tengah-tengah jabu, kai nde singetken kami ndai biak pemimpin, biak pengulu harus lit bas kita, janah si biak pengulu e kita kalak Karo lebe ngayukensa e me adi lit bas ia biak pertemue ras nggit nampati, langa adi lang Ula terharap, anan gia terakhir-terakhir enda mbue ka si enggo kampanye guna ndatken jabatan sebagai kepala desa ri, melala ka dinamika payo, tapi pasti unsur si e tetap menjadi hal perhitungan yang utama nandangi jelma si nterem, adi lit bas ia biak nggit nampati ras biak pertemue. Kita perbapan desken pengulu ka nge i tengah-tengah jabunta. Lit kah biak si e bas kita? Ya te aku lit, tapi sikembangken. Labo saja sikembangken, tapi letakken i bas dasar si payo bagi Gayus ndai, bukan ingin mendapatkan kepujian, bukan ingin untuk mendapatkan ucapan terima kasih, bukan ingin untuk mendapat nama disebut sebagai orang baik, tapi e kin hakiki geluhna sebagai kalak si tek man Tuhan, icidahkenna biakna ndai. Janah perulihenna kai, senina Mamre si ikelengi Tuhan? La terbeban Gayus i bas nehken penampat alu sikap e, adi enggo jadi biakta nampati, lanai terbeban, lang kam nampati ka nge enda kerina, tapi mon-mon retak-tak kita. E maka, adi sekali, dua kali, telu kali, ngasup kita. Tapi ngurus-urus mon-mon, enggo ka nokoh siakap si man sampaten e. Engkai e, hakikina soal mpenahangi baban si mberat ndai ngenca siakap nampati ia. Labo biakta, adi biakta me, lau mengalir kin ia, lau ka siperhitungken ka, sibeligai ka enggo piga kali teman sisampati ngikin, la banci stop kalak keran yang terbuka dari dirinta, keran kasih. Dan kai nde si ngada biakta si bas kerbaken ras Dibata ngikin. Sada, ras berikutna, tek kita, enda bahasa kiniteken siseken, paksa kita ngelakoken si bage, sue ras kai si canangken GBKP, warga GBKP maba pasu-pasu, enda me bentukna. Si mbelin kal i bas kegeluhen enda. Ha, maba pasu-pasu. Ras, labo jadi idonta min subuk man Dibata, tapi bage me isuratken i bas Pustaka Si Badia, kalak si mbaharken pepasu-pasu e, leben kap ipasu-pasu Tuhan ras kami la lusur lupa ngingetkensa kerna hakikat panggilan enda. Diberkati untuk menjadi berkat, e ka e mage kin. Alu bage, labo bas kita nari pe situhuna kai si bereken man kalak guna ncidahken kuga kita pertemue ras mehuli ndai. Tapi rehna i bas Dibata nari nge. Bas dirinta labo lit kai pe milikta, milik Dibata nge. E maka sikerajangen Dibata nge si bereken. Paksa sisehken, rikutken denga atena, ya tek kita Dibata tetap jujurkensa. Janah berikutna, sada catatan si cukup luar biasa jadi perenungen man banta, e me, kalak ndai perberita si meriah me erdalan ndai ndauh-ndauh. Latih kapna kesilang ia rumah Gayus. Perlu ia ntah man ntah minem isikapken Gayus. Ia ka nerusken perdalan berita si meriah. Gayus i bas perdalan e katakenlah la ikut, tapi rikutken pengangkanta bage pe sikataken pertua enda, ternyata kapeken alu e ia enggo buat bagin. Seolah-olah Gayus ikut erdalan ndauh pembarken berita si meriah ndai alu si ilakokenna. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, enda me si paling penting sidatken kita arah natsta enda sekali enda, maka kepeken alu ncidahken biakta si enggo ipelimbarui Dibata i bas perkuah atena i bas Kristus Tuhanta, turah biak pertemue ras mehuli, ras nggit nampati, janah si sampati ka enda kalak si ndahiken dahin guna pembarken berita si meriah, ternyata kepeken enggo kita muat bagin bas dahin berita si meriah e. Jadi, labo harus kita jadi pandita kerina ras deban si debanna jabatan gerejawi. Tapi kita nge jadi perberita si meriah alu ncidahken biakta si rikutken si ngena ate Dibata, si enggo ipelimbarui Dibata bas dirinta, e kin. Janah sitik kita iajari ka kerna si dari segi tanggung jawab, motivasi nge enda, labo tuntuten, maka catatlah, maka ndai singetken kami ndai perberita si meriah e, labo lit alokenna perulihenna terlebih i bas kalak perbegu nari jenda ipake istilah, engge kin. Labo lit, sebab kalak enda lit bas peralinan guna Kristus, alu la ngaloken kai pe i bas kalak perbegu nari. Ertina kai? Harus sipahami bahwa kita me si enggo ipelimbarui Dibata, sumber yang utama ipakeken Tuhan encukupken keperlun-keperlun kalak si dahinna pembarken Berita Si Meriah. Jadi ula kal sianggap lit bas kalak nari, engkai maka la kin pindo man pemerintah. Melit nge jah dana sosial si banci sisalurken. Oke, secara warga negara, payo ka nge sisingetken bage kin enda. Atau ia, lit nge kalak enda nggit nampati. Lang, kape-kapeken italah harus muat bagin, sebab kita kin nge ipakeken Tuhan jadi sumber gegeh nandangi kalak si pembarken Berita Si Meriah. Kalak ninta e termasuk gerejanta genduari, senina si Mamre si kelengi Tuhan i bas tugas panggilannya, ngelakoken persadan, terlebih kesaksin, bage pe nehken kekelengen bas Dibata nari. Sumbernya bukan dari yang lain-lain, tapi bas kita nari si enggo ipelimberi Dibata kegeluhenta enda seh maka turah biak pertemue dingen nampati. Janah alu ncidahken si e pe, sipersiapken generasi yang membawa berkat bagi sicanangken GBKP tahun 2021 enda bage kin, alu menaken bas dirinta ndai mereken contoh teladan, sipersiapken generasinta pe, generasi yang tidak egois, tapi penuh kasih dan kebenaran, penuh ke sikap si ermedi ate, pertemue, seh maka alu bage tambah kari dekahna doni enda, tambah meriahna ngianisa, sebab reh teremna kalak si pertemue dingen nggit nampati senina si Mamre si kelengi Tuhan. Dibata si masu-masu kita kerina i bas peralin kegeluhenta ncidahken biak si muli si jujurken Dibata man banta. Amin. Sope si ujungi bahan PA-nta enda, situlihken kentisik kal pokok diskusi si iaturken jadi bahanta nina, erpalasken ogenta, i bas kai-kai saja teridah Gayus metemue dingen nampati. Mari kita berdiskusi arah grup WA-nta pe, baik secara Mamre, baik secara per Mamre PJJ, banci kuak kita berdiskusi. Enggo si kari-kari, si oge si ulihi, kai-kai nge si dat kita, kerna si lit i bas Gayus enda, uga ia metemue dingen nggit nampati. Catatan-catatan ndai enggo icidahken kami, akap kami dalam bentuk perenungen pe. Tapi kita bahasakenca, cobaken si-share man temanta arah WA grupta pe, gelah banci ras-ras kita ngidahsa. Si peduaken, kai nge si arus silakoken sekalak bapa kita Mamre, segelah anak-anak i tengah jabu pe lit i bas biak metemue dingen nampati? Pe kuakap banci kita enggo berdiskusi. Masuken-masuken ndai arah renungenta enggo iakap kami, isehken kami, ras teksta pe ngerana cukup luar biasa man banta. Jadi si pasti metedehlah min ateta maka anak-anakta pe lit bas ia biak metemue dingen nampati. Kai dage arus silakoken? Mari sibereken kai-kai si akap si banci erbahansa kita Mamre kerina ngelakoken si bage. Mari kita berdiskusi arah WA grupta, ula kita berat-berat dan guna mereken pendapatta, gelah kerina kita ipebayak arah bahan PA-nta enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas nats si jadi bahan PA kami, alu penampat KesahNdu si Badia, enggo dat kami sura-suraNdu, enggo dat kami kebenaran kataNdu, uga kami harus ngusih Gayus, ia kalak pertemue dingen nggit nampati. Anem gia la tandaina, tapi tehna si man kelengen, janah kepeken erbuah nge kekelengenna e nandangi dahin Berita Si Meriah, janah la pe imomokenna, tapi erguna kal man jelma si nterem e ka, e maka terberita nge perbahanenna e ku belang-belang doni enda i bas paksana. KesahNdu si Badia si nampati kami, guna nggeluhken kegeluhen desken Gayus, si i bas biak metemue ras nggit nampati. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Mari si rikutken semalna sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 295. 295, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Genduari ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, i bas kami enggo ipelimbarui alu penebusen Kristus Tuhan kami, ras i bas kami nggeluhken kegeluhen si mbaru e. Lit biak-biak si ngena atendu si jadi bas kegeluhen kami, ras paksa e isaksiken kami bas kegeluhen enda i bas kerina aktivitas kami. Ernanam kal man kami, Bapa, kerna simparna keleng atendu. E maka lit usur dalanna kami ngataken bujur man bandu. Janah paksa enda pe ermeriah ukur kami, banci kami mereken persembahen guna kiniulin gerejandu, guna persadan kesaksian pelayanan Kam jine masu-masusa. Terkhusus pe i bas persekutuan kategorial Mamre. Jenari Bapa, i bas paksa enda, tole endesken kami diri kami, jabu, dahin, usaha ras kerina si banci ikelola kami. Gelah e kerina ilakoken kami sebagai kalak si enggo ipelimbarui, seh maka i bas ndalankenca pe tangkas biak-biak si ngena atendu si maler i bas kegeluhen kami nari. Janah i bas si e tek kal kami, Bapa, enggo leben malem ate kami i bas ndahikenca, ngelakokenca. Ras tentuna labo banci lang jujurken Kam simpar, gelah tersehi kami sura-surandu necarken pasu-pasundu. Jenari Bapa, i bas paksa enda tole ertoto kami ku Kam kerna kerina anggota Mamre, perbapan-perbapan kalak si tek, gelah ngasup dage ncidahken usihen, nandangi anak-anak i tengah-tengah jabu pe, bage pe i tengah-tengah masyarakat. Kuga kin orat nggeluh si enggo ipelimbarui e me alu ncidahken biak, metemue ras mejingkat ncidahken nehken kekelengen i bas nampati. Alu bage Bapa, i bas doni enda teridah pasu-pasundu simpar arah anak-anakndu kerinana. Pasu-pasu Kam Bapa, raduken kerina isi jabuna pe. Janah totoken kami Bapa, biak enda tetap jadi sikerajangen kami. Bapa, malem ate kami banci erpea bas paksa enda, tentu metedeh ate kami. Pea kami berikutna pe banci erdalan alu mehuli, ras atan ka kami muat bagin. Ntah bentuk uga gia ilakoken kami pea kami, tapi tetap ersada pusuh ukur kami, mpermuliaken Kam ras sura-sura ndatken kebenaran katandu. Pasu-pasu Kam kerina kegiaten si ilakoken kami e. Tapi la terligen matandu metedeh ate kami raduken perpulungenndu kerinana, kepulihen keadaan. Gelah alu bage Bapa, meriah ka kal iakap kami jumpa pedempak ayo, ras-ras ngorati kebenaran katandu ndiskusikenca. Bapa, time kami e i bas paksa si payo tentu ijujurken man kami. Paksa enda Bapa, toto kami ku Kam. Kerna teman-teman kami si mungkin lit denga i bas penakiten, pemulihen kesehatan, rarasendu kerinada Bapa, mari pepalemken i bas penakit nari. Jenari totoken kami pe bangsa negara kami enda, terlebih i bas proses ndungi pergumulen kami kerna virus COVID-19. Paksana erdalan vaksinasi, gelah kerina erdalan mehuli, si langa pe tetap ndalanken protokol kesehatan alu disiplin. Alu bage enda lanai jadi kebiaren man kami. Janah bereken kepentaren man pemerintah kami, gelah terbuat usur kebijaken guna kiniulin kami ras-ras. Kerina imbas kehadiren pergumulen kami enda arah virus corona enda, bereken kepentaren man kami menyikapisa, seh maka la bene ukur kami bage pe rakyat si nterem enda. Bapa, toto kami ku Kam. Kerna gerejandu, e me GBKP menyongsong sidang sinode si ilakoken secara virtual. Langa pernah ilakoken si bagenda rupana, Bapa, tapi tek kami bas pasu-pasundu, terlebih kerina peserta ndalankenca alu ertanggung jawab erkemalangen man bandu, dingen lit i bas pertoton si nterem kerina. Tentu dat nge keputusen si mehuli, la kurang bagi si enggo-enggona paksa sidang-sidang sinode ilakoken secara normal. Endesken kami ku bas tanNdu. Bage me Bapa, umputen kerina dampar kegeluhen kami, endesken kami ku bas tanNdu saja. Raduken persembahen kami, i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami si nggeluh. Si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam, salam sehat man banta kerina Mamre, PA-nta nggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna, Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Amin.